Paga. Aki nan, mi tambe wak e rapport di e accountant, nan ta bisa ku dia 22 di juli 2009, e meneer aki a paga un suma di 2.493 florin, kasi 2.500 florin pa pizza. Anto kon a boek di administrashon, donatie pa sport. Ke men, tabata un sport kennelijk pa aki di kome pizza. Men nan ta bestel, mi sa kuantu pizza i wak por ta ke kome mas lihé ku otro, pasobra ku e ta un sport. Un ah, Kome sport, eh? Pizza, e ta pone aki na boek komo donatie sport. 2.493 florin di pizza. Konflikto 100%, konflikto interes 100%. Wat komt denk ik ben? Ah, bo ke bin papia over di integridat. Laga nos wak kiko mas bo ta mira. Esaki ta un página mi tambe bin tur siman, mi tambe kompartí di página na aki. Si manera ku ta sinti ku e gai íntegro. Anto e bin papia di tur hende aki den bo ta mira. Un bedrag, un suma di 221 mil florin a bai pa Solo di Pueblo. 74 mil florin pa Radio Top FM 95, di 5.379 florin pa Edmond Cruz Broadcasting Company. Ke men, esaki ta un. Asina so nan por real estate, so nan real estate. Bo ta komprondé ku mi ku ruman aki a raspa na raspa. Laga e kompania bankarota. I mi ta sigur mi kolega por bin despues di mesa otro siman pa tambe splika kon e kompania aki. Anto bo ta papia ku si Lotto di Aruba, anto awor aki por fin Lotto bèk. Ora bo laga Lotto blo bashi na bankarota. Bo laga e bom di kaha tur na huña e ora ei niun ta ke atendé ku Lotto i a refinansiá Lotto i bo ke Lotto bèk. Pa kiko bo ke Lotto bèk? Pasobra bo ke bo koi sinbèrgwensa natural. Bo ta tristu ora sabi di integridat i mi ta spera ku Tevreden i tur otronan ku ta grita i ku ta hasi e trabou sushi pa nan. Tevreden ta lubidá ku ta hasi trabou sushi pa Evelyn awor aki, pero ora Evelyn mester skoba, ta skoba ta bai. Evelyn ta tene kuenta ku Tevreden, pasobra Tevreden no ta friends and family. Tevreden ta un pion ku tin ku hasi e trabou sushi. Si abo ta un persona ku bo kita for di trabou, i bo kita for di trabou, pasobra bo sinbèrgwensa. E ta pone e sentensia aki. Anto, no solamente nan a premiá bo di pone bo lista, nan íntegro nan ta, nan a na bo ministerschap, ku komo de komo bira minister ku record aki, i komo ta pasa screening, pero nan a duna bo Lotto tambe. Ke men e kompania ku b'a laga masakrá, e kompania bo bisa ku maltratá, ku mester ta portata na respetá mi, òf sostené mi, pa kuido e tempu ya, ku nan saka bèk for intensive care, despues ku a mat'é, kiko nan hasi? Nan a duna bo e mucha aki trobe pa bo sigui abusá di dje. Anto mi ta puntra mi mes ora e kon e hende aki por tin kurashi di ke bin papia over di otro polítiko òf otro partido polítiko.